Rat ka sung pahay na mo. Rat ka sung pahay na mo. No domestic. No domestic. And big long litik. And big long litik. Sorry po. Lapit din. Usulan ulit tumulong. Lapit din usulan. Tumulong ko pa kasi. Usulan ulit tumulong. Constituency pen General Secretary के है अपुल रोंकी अलांग लिफान सिता में तो प्रांगण बैंक pen कतो कबे पांचे पांचे दी पांचे चुनिंग रिगलो लापेन अलांग लिफान सिता में पोहो pen काटो की पांचे बुलान काटी constituency pen बुथोन कपाई दिल्ली pen गंगा किलिंग बुलान एकदम कपाई दिल्ली बुथोन महामाया constituency pen सिता betul APSLC long live, long live, long live. APSLC long live, long live, long live. tum ka chinia tengke jongsi dei karbia tum an la pen inglong aratum anta adet bang phan pidet nang ipo bangge injun takroi crazy gadi la sinili tum ka chini ke karbia tum ban inglong aratum 55% dolang la sila 55% ke ilitum long si ajakong nang pidun pet po si ni tum ningite la pen la tum nang pita nang pidun pet po jokta lage si pidun jipu pupedet lo la chi bang phan pidet nang po jokta che kroi kre lo kente la si hala BJP tum long congress tum long ke do tun ta hedi ka chipe amendment chipe klang sak hai he pu chod na lo vote an ke neli tum phan si nang pidun et po alam do la thoke mati la council election doji pusi arjulong lo la potsi la election fan ka sik jisi la pen ke la itum autonomous state ke hang a boy ki pi thegia phan la pen sik schedule kapang tang thegia phan akam ki claim gia phan si nelitum pi ni dak no mati Den-Arong along hitiang bong nelitum office in pulo APHLC office labang so office to ke la ke election phan chot kalilo dover po la dak iti isi unit office ke dover po APHLC Nona pona tumla MSC election bangkon bak cepate dun. ni tum ke cepate dun petji ka cepate bangke cepate dun petji la cepate dun perang bong along pen ke la ke chetum do ke chetum amen than long le det lang bang BJP tum than thedet la posi BJP congress tum la than thedet lo he la posi ilitum ke hai kado ve hai thori po bange pun un e nilitum bange greener ke ba ke hai ji pusini tum matha la pen ke eson ni tungi pukang tunga mangke labang so election ke la ke ili tum phan la government India government Assam government tum approval nang hang la long recap ke che tum han ke jor che ho dai kok ili tum karbiang long kalidet pe he lo teng lo te sikidula teng lo te la ke tribal area kalidet po ke hala ke MSC si tribal kali polo te la ke tribal area kali lo hala ke sikidul ta kalidet po la si itum adet bang phan ki pi long recap la chekroi dun ma rata tu ma chekroi dun dema pu si la bang so election along si finalize ke enpo la ke approval ke Na dengan tenon nona pona angton cepate dun ipla bu. Cepati dun lapo la ke kotha na ya ro la kachar juya kam ta velo tu cepati dun lapo la ke amande cepati dun de la long ri ka chujor kam cheplang dun det pokente la hello